Ni sa bula vinaka tale na sema tiko mai qo na Viti FM, Dredre Ga Mo Cegu. Au nuitaka ni o ni tale na ulutaga eso. E lewena tiko yani na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi nikua. Da qo na porokaramu eda dau mai dredre sara ga. Right. Ka me stress reliever. Right. Levu na ka da vakasamataka tu na. Right. Pain reliever, pain reliever. Na vuvale. Io, io, io. Na, right. Osooso ni vakasama, na shopping. Na vuli. Cava soti. Na vuli, rebuild. Osooso tu na vakasama. Tekivutaki kina na porokaramu qo me da dau mai veidredrevaki sara ga. Right. Me rawa ni vakayalia ka vakasevutaka na rogoca. Io. Vei keda ena veisiga. Vakabula tale vei kemuni na dredre tiko na gauna qo. Levu era smile sara tu ga qo. Era na marama tina, ena kena vakarautaki tiko na vakayakavi. So sa sisinai tiko na nodra bausi, ira na turaga tama, ra vodo tiko yani ena yakavi nikua. Me lai soli sara vei na, se vakacava? Qori ka dina, raica ni ko siga Vakaraubuka na siga ni noda veisaumi. Right. Kakua ni o baci tao e dua na vanua. Io, io. Kakua ni o siko rawa qo ena cina dui roka. Right. Na nomu pakete ni veisaumi, qo tiko nomu taga, vakadodonutaka sara i vale. Io. Solia rawa vei tinadratou na gone. Right. Qo me na ka me baleta na nodatou vuvale. Qai kere toka vei koya dua na $10, au sa lai grog mada ga vata kei dua na ka au via tukuna tiko vei kemudrau, na nomudrau ivakamacala qori. Na veibogi ni drau dau gole, me keirau dau tekivu kei Ben Ravulo, na bogi kei au dau tarogi Ben. O sotavi rau qori mai tuba, tukuna o koya, o rau yadua sara tu ga na taxi. E tawa tu na taxi, drau dau qai vei? Warai. Io. E so na gauna da dau oso na gaunisala, dau osooso na yakavi vaqo. Dau caka tiko na carpool. Carpool, e? Kila e rawarawa ni da dau viviritaka na noda vodovodo me da lako i vale. Io, qai drau lewe rua. Nanuma tiko me vodo tale tiko dua na tinai Debora, warai. O draiva ga. Kemuni? Au na pauta sala vodo tiko na moto. Ia. Au warai tale dau vunitaka dua na ka. E, ke bale dina tiko Ben. Kevaka na ka kecekece ko dau cakava tiko. Io, io. Kakua ni dau vunitaka vei nomudou na. Io, io. Tukuna kece vua, o grog tu mai, o grog tu mai Cobati. Vata kece. Maria, lai bici koya, e? Io. Rau tiko mataqali Maria. Keitou grog tu la, au vata kei dua na turaga, vata kei ratou lima na pauta. Oi, io. Lima sara ga na pauta, rua na gone lewe ni Lau, rua na gone lewe ni Vanua Levu. Io. Dua na lima na pauta, ni dau vodo vata taxi, dau lewa, dau daduaca. Sa qai, ko na vodo vata taxi, keitou vodo ga na lewa. Oi, oi, lewa. Tou kena vo sa ratou. Oi, na nomu dau vodo kece kina na le lima. Oi, me keitou osooso. So na gauna sa dau oso mai me levu na pauta. Right. Me dua tale na extra mai muri. E sa ratou dabe kece dabedabe, ko sa na kerei draiva me rau dabe vata. Rau dabe vata kei draiva. E sa draiva ga. Sega, bi draiva sara. Varo me. Ia, vakanuinui vinaka tu ena vuku ni sukutu na cakacaka so sa voleka tiko ni sobu. Vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena vuku ni plan, e. Levu na plan e qaravi tiko. Se vei na vanua eda na lai grog kina na. Sa sobu o ratou na pauta. Io. O mai kei draiva rau se lako ga. Dua tale mada na italanoa vei keda. Io, mai, mai. Kila ni da dau tiko vaqo ena koro. Right. Me dau caka na soqo, e. Sa da tiko vaqo ena koro ni ra sa kele mai na vulagi. Donu vinaka. Da dau lai tavaki ira na vulagi, da dau lai lululu, da veikilai, veikilai yaca, e. Io. Keitou se tiko dua na siga mai na koro. Dua na soqo caka mai na koro. Keitou dabe sara tu ga vaqo, sa ra kele mai na vulagi. Kele mai dua na basi. Oti ga sa tukuni sara, kemudou na marama. Io. Nomudou icili, dou toso sara i kea. Io. Kemudou na turaga, dou gole mai, dou mai vakacegu mada vakalailai vua na dua na poti ni vale. A ra dabe tu ira na vulagi turaga ra qai mai. Io. Sa tucake sara dua noqu momo me sa lululu vei ira na qo. Io, bula vinaka. Bula vinaka, sa bula vinaka, o koya na vulagi cavuta sara mai na yaca. Bula vinaka, qo Siti Veni. O, bula Siti. Bula vinaka, o Mesake. Bula vinaka Mesake. A lai lululu tiko noqu momo qo, lai dua sara mai dua na turaga dabe sara toka ira turaga vulagi. Io, io, io. Kena bera sara ko na turaga vulagi. Io, ni bula vinaka. Io. Qo ga o Qio. A vaka qo noqu momo qo. Qo ga o Qio. Kea, qo nei, cava drau mai cakava tiko vanua mama? E, ma tere tu donu mo tiko. Tere tu donu mo tiko vanua mama. Tere tu donu mo tiko sara ya, sa. Keitou sa rerevaka nomu mai tiko vanua mama, toka dabe vei keitou na Lucas. Sini rerevaka ni gatagata vinaka tiko na yago i Qio, e? Bula vinaka, na yacaqu o Bonu, vaqara sara nomu qara. Totolo ni vakasama ni noqu momo qo. Io. Ko lululu ga vei sa io sara mo ko na turaga vulagi. Io. Bula vinaka, qo ga o Qio. Io. Kana ko noqu momo. E, o Qio. Ko, a cava drau mai cakava tiko vanua mama? Io. Kemudrou dau drau tiko se tiko wasawasa. Na dau mai kati. Ia, veiwekani, da veinanumi tiko na Tabadamu Sevens sa vakayacori tiko ena siga sara ga nikua. Right. Mai, sa tekivu nikua mai na Lawaqa Park, mai siga. Mai Lawaqa Park, mataka ena vakadavari tale tiko kina. O cei na timi e sa na nona. Right. Na madigi ni kena winitaki na icocovi. Right. Ena vuku ni Tabadamu Sevens. Bula vinaka, qo ga o Qio. Io. Kea, gone, cava drau mai cakava tiko vanua mama? Kemudrau dau drau tiko wasawasa, qai dua o Kajegi. Ia, vakanuinui vinaka, vakanuinui vinaka. Levu sara tiko na vakacalaka na totolo ni gaunisala. Donu vinaka, da veivakananumi tu ga ni kena mataka na yakavi edaidai. Right, vei kemuni kece sara na draiva dau vakolori, maroroi tiko na lawa ni gaunisala. Maroroi na bula. Da cici toka mada ga ena totolo e vakarautaki vei keda, e? Right. Na siga au bukutaki. Vinaka sara ga. Au cala vakalailai na veika au a vakayacora. Dua na roundabout. Na roundabout ga qo i lako tiko i Laucala Beach. Good for you. Right. E dua sara ga vei au na pepa. E dua, au vakavinavinaka. Na cala cava ni, na cala cava o voroka? Au o kele tu na roundabout qo moce. Warai. Ko na roundabout ya. Warai, kiu levu. Dodonu me, o koya na tiko mai na laini sa qo, me kona vaqo i Centre Point, e? Io. O yau qo i kona tale ga ni vaya, mo gole ni vaya, vana. Ia. Oi, tamani cala levu sara ga. Io. Baleta e dua ga na laini ni kona. Sega, e rua. Dodonu sara ga me ratou vesuki koya na ovisa me biu yani. Vesu sara o yau. Korovou. Sa mani, vesu sara toka loma dua ni gaunisala. Da vakavinavinaka vei ira na LTA. Dodonu sara ga me ratou vesuki koya na ovisa me ratou lai kauti koya i Korovou town. Korovou town mo sa qai tara na koro. Ni kevaka sa dua na noqu motoka, au noqu plan tiko. Io. Noqu speed limit, siga kei na bogi, 20 kilometers per hour. Wa. Ya, moce, yadra, moce, yadra, se bera ga ni yaco. Se bera ga ni yaco. Ni da vakavinavinaka tiko vei ira na dau veiqaravi, vei ira na dau veitolo ni gaunisala. Maroroi na bula. Na LTA, vata kei na vei ira na liga ni lawa. Of course. Nodra qarava tiko vakavinaka na nodra itavi ena kena maroroi tiko na lawa ni gaunisala vei keda na dau vakau lori. Turaga kei na marama, da rogoca mada e dua na sere qo. Oti na sere qo keitou na qai lesu vei kemuni tale mai na VTFM, Dredre Ga Mo Cegu. Ai.